Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov uas hlub thiab tshua ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Zoo siab kawg nkaus uas hnub no kuv rov tau tuaj ntsib peb txhua leej txhua tus nyob rau zaj video hnub no. Mas zoo siab kawg nkaus Vajtswv pub peb muaj txoj sia thiab muaj tus zog nyob los txog hnub no thiab. Peb ua Vajtswv tsaug rau qhov ntawd. Ib tsoom phooj ywg, muaj ntau zaus peb tau raug tej kev sim siab ntau ntau tsav ntau yam. Tshwj xeeb mas yog peb cov uas los ntseeg tus Tswv Yexus lawm. Muaj ntau zaus koj los ntseeg Tswv Yexus lawm, koj tej kwv tij, koj tej phooj ywg lawv yuav nug koj hais tias vim li cas koj los ntseeg Yexus. Tej zaum koj yuav tsis pom qab yuav teb lawv li cas. Mas yog li ntawd hnub no kuv thiaj xav lawm hais tias kuv yuav los tham txog zaj no rau peb, kom peb cov uas nyuam qhuav los ntseeg tshiab kom peb paub hais tias thaum uas muaj neeg nug peb hais tias vim li cas peb los ntseeg Yexus, peb thiaj li yuav pom qab teb lawv thiab qhov tseeb tiag nws yog li cas tiag. Mas yog li ntawd peb yuav los pib tham nyob rau hnub no. Hnub no kuv yuav muab plaub yam rau peb, lossis plaub lo lus teb rau peb. Lo lus thib ib nws hais tias vim peb tsis nyob ib txhis rau lub ntiaj teb no. Lo thib ob, vim nws yog tus muaj sia nyob ib txhis. Lo thib peb, vim nws cog lus hais tias yog leej twg ntseeg ces tus ntawd yuav muaj txoj sia nyob mus ib txhis ib yam li nws. Thiab lo thib plaub, nws hais tias vim nws yuav muab lub ntiaj teb no rhuav pov tseg huv tib si. Yog li ntawd peb yuav los tham ib lub zuj zus kom peb nkag siab txog qhov no. Vim li cas peb los ntseeg Yexus? Ib tsoom phooj ywg, peb yuav tsum nco ntsoov hais tias vim peb tsis nyob ib txhis rau lub ntiaj teb no, qhov no muaj tseeb tiag. Peb yeej paub lawm hais tias peb los ua neej nyob zoo li nim no koj thiab kuv, peb 40 xyoo rov tom ntej no, yuav tsis pom koj thiab kuv lub ntsej muag tshwm rau ntiaj teb no, lossis yuav tsis hnov koj thiab kuv lub suab hais lus rau leej twg ntxiv lawm. Mas qhov uas peb los ntseeg Tswv Yexus no, twb vim yog peb tsis nyob ib txhis, lossis peb tsis muaj txoj sia nyob ntev mus ib txhis rau lub ntiaj teb no. Peb yuav tsis nyob lub ntiaj teb no mus li, muaj ib hnub peb yuav muab tso tseg. Mas yog li ntawd, peb thiaj li los ntseeg tus Tswv Yexus. Peb los ntseeg Tswv Yexus vim dab tsi? Vim nws yog tus muaj sia nyob ib txhis. Lub thib ob, peb los ntseeg Tswv Yexus vim nws yog tus muaj sia nyob ib txhis. Mas yog li ntawd, qhov uas peb los ntseeg nws, vim peb ntshaw thiab peb xav tau txoj sia ib txhis uas nws muaj. Mas yog li ntawd peb thiaj li txiav txim siab los ntseeg tus Tswv Yexus. Thiab tus Tswv Yexus nws tau cog lus hais tias yog leej twg ntseeg nws, nws yuav pub txoj sia ib txhis rau tus ntawd. Mas yog li ntawd peb thiaj li txiav txim siab los ntseeg tus Tswv Yexus, vim peb tsis nyob ib txhis rau lub ntiaj teb no, peb yuav tsis nyob lub ntiaj teb no mus li, thiab vim tus Tswv Yexus yog tus muaj txoj sia nyob mus ib txhis, thiab vim nws tau cog lus hais tias yog leej twg ntseeg nws thiab ua raws li nws tej lus qhia, tus ntawd yuav muaj txoj sia nyob mus ib txhis ib yam li nws, thiab vim nws yuav muab lub ntiaj teb no rhuav pov tseg huv tib si. Mas yog li ntawd, qhov uas peb los ntseeg Tswv Yexus twb vim yog peb xav khiav dim, lossis peb xav kom peb tawm tau ntawm txoj kev puam tsuaj uas yog lub ntiaj teb no yuav puam tsuaj huv tib si. Mas yog li ntawd peb los ntseeg Tswv Yexus lawm, tsis yog peb lam los koom pab koom pawg, nrog pab nrog pawg, lossis raws kwv raws tij, lossis raws ib pab ib pawg twg. Tiam sis peb los ntseeg tus Tswv Yexus, peb yeej muaj hom phiaj, peb yeej paub tseeb hais tias peb yuav tau dab tsi, thiab peb yeej muaj kev cia siab lawm hais tias peb los ntseeg nws yog vim dab tsi es peb yuav tau yam dab tsi. Peb yeej muaj hom phiaj li no, mas tsis yog peb xav tau kev tsis pab es peb los koom nrog ua ib pab ib pawg hais tias cov ntseeg. Tsis yog li ntawd cov kwv tij. Peb los ntseeg Tswv Yexus peb yeej muaj hom phiaj. Lub hom phiaj loj kawg nkaus peb los ntseeg Tswv Yexus no, qhov thib ib yog peb ntshaw txoj sia ib txhis, thiab yog lub ntiaj teb no yuav raug puam tsuaj, yuav raug puam tsuaj mus. Mas yog li ntawd peb thiaj li los ntseeg tus Tswv Yexus, vim tus Tswv Yexus yog tus uas cawm tau peb, nws yog tus uas yuav pab tau peb. Qhov thib ib nws pab tau peb dim lossis tau txoj sia ib txhis uas peb tsis muaj nim no, thiab qhov thib ob nws pab tau peb dim ntawm txoj kev txiav txim lossis txoj kev puam tsuaj uas yog thaum lub ntiaj teb no kawg, es nws muab ib puas tsav yam uas nyob hauv lub ntiaj teb no rhuav pov tseg. Mas nws ua tau tag nrho tej no, mas peb los ntseeg twb yog peb xav khiav dim, khiav kom peb dim tej ntawd, tej kev puam tsuaj, tej kev tsis zoo no ntag, peb thiaj li los ntseeg. Mas yog li ntawd, vim li cas peb los ntseeg Tswv Yexus? Vim peb yuav tsis nyob lub ntiaj teb no mus li, thiab vim tus Tswv Yexus yog tus muaj txoj sia nyob mus ib txhis, yuav tsis paub xaus li, thiab vim nws cog lus hais tias yog leej twg ntseeg nws, ces tus ntawd yuav muaj txoj sia mus ib txhis ib yam li nws, thiab vim nws yuav muab lub ntiaj teb no rhuav ib hnub yav tom ntej no. Mas yog li ntawd peb thiaj li los ntseeg tus Tswv Yexus. Mas yog li ntawd kuv ntseeg thiab cia siab hais tias tej zaum nws yuav txhawb tau peb qee lub tswv yim lossis txhawb tau peb lub zog rau ntawm peb txoj kev ntseeg thiab, kom peb nco ntsoov hais tias peb los ntseeg tus Tswv Yexus lawm, tsis yog peb los koom nrog ib pab ib pawg twg kom peb nyob muaj kev sib hlub sib pab xwb. Tiam sis peb los ntseeg Tswv Yexus, peb yeej muaj rawv hom phiaj hais tias yog peb ntseeg dab tsi thiab peb yuav tau dab tsi. Tseeb tiag, yog peb paub li no, peb txoj kev ntseeg thiaj li yuav nyob ruaj, thiab peb thiaj li muaj kev cia siab. Yog peb tsuas ntseeg raws pab raws pawg xwb, muaj ib hnub twg yog thaum muaj zog ces peb tsis luaj twg, tiam sis thaum uas muaj tej yam tsis sib haum lossis qaug zog, ces peb txoj kev ntseeg yuav tsuag lawm, yuav tsis muaj, vim peb ntshaw kev pab, ntshaw kev koom ua pab ua pawg xwb. Mas yog li ntawd peb los ntseeg Tswv Yexus no tsis yog vim kev sib hlub sib pab nyob rau hauv lub ntiaj teb no xwb, tiam sis vim txoj sia ib txhis, vim lub ntiaj teb no yuav tsis nyob mus li, thiab vim peb yuav tsis nyob mus li, mas yog li peb thiaj li los ntseeg tus Tswv Yexus. Qhov peb los ntseeg tus Tswv Yexus no, peb los ntseeg hais tias nws yuav muab txoj sia ib txhis rau peb, thiab nws yuav cawm peb dim ntawm txoj kev puam tsuaj uas yog hnub uas nws muab lub ntiaj teb no rhuav pov tseg. Mas yog li ntawd, ib tsoom phooj ywg, yog koj tsis tau los ntseeg tus Tswv Yexus, es koj muaj tej tus kwv tij lossis tej lus phooj ywg los ntseeg Tswv Yexus lawm, los koj yuav tsum ua lub siab lossis muaj lub siab nug lossis tshawb nrhiav txog nws txoj kev ntseeg tso, seb nws ntseeg dab tsi, yam ntawd puas muaj nuj nqis, thiab yam ntawd puas ua rau nws tso koj tseg, tsis quav ntsej koj lawm lossis tsis muaj. ua ntej uas koj yuav ua ib yam dab tsi uas tsis zoo rau koj ib tug phooj ywg ib tug kwv tij twg, thiab yog koj tsis tau tshawb nrhiav txog txoj kev ntseeg, koj yuav tsum tshawb nrhiav li no, rau qhov lub sij hawm peb tsis paub hais tias yuav yog lub twg. Qhov tseem ceeb dua ntais yog peb tsis paub hais tias hnub twg peb txoj sia yuav tu. Nyob rau ntiaj teb no, peb yeej pom quas ntsoov hais tias lub ntiaj teb no txoj kev ploj kev tuag yeej tsis xaiv leej twg ntsej muag. Mas yog li ntawd, tej zaum muaj ntau leej yuav hais tias lub ntiaj teb no nyob ntev npaum li no lawm yeej tsis muaj hnub uas yuav kawg. Tiam sis cov kwv tij cov phooj ywg, nej tsum nco ntsoov hais tias hnub no nej muaj lus luag ntxhi, hais lus khov kho, tiam sis tag kis xyov nws yuav zoo li cas los peb tsis paub. Mas yog li ntawd, peb yuav tsum ua tib zoo xav txog tej no, peb thiaj li yuav paub hais tias peb yuav ua li cas kom peb thiaj li yuav caum cuag lub sij hawm uas Vajtswv tau muab tso rau peb lawm. Nyob tsam lub sij hawm dhau lawm ces yuav tig tsis tau rov qab, ces thaum ntawd yuav lig rau peb, yuav tsis muaj sij hawm rau peb los cuag nws thiab los lees peb tej kev txhaum rau nws lawm. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, yog koj tsis tau los ntseeg tus Tswv Yexus, kuv thov caw koj los ntseeg nws nim no, rau qhov peb tus Tswv Yexus no, nws tsis yog peb tsuas lam piav ua kev tso dag tso luag lossis ua kev dag tus ub tus no. Peb txoj kev ntseeg tus Tswv Yexus no, tag nrho lub ntiaj teb no, tej tib neeg txawj ntse, lawv yeej tshawb fawb thiab lawv yeej paub lawm hais tias tus Tswv yeej muaj tseeb, thiab nws yeej yog ntiaj teb tus Cawmseej lawm tiag. Tiam sis tshuav koj thiab kuv uas yog cov tib neeg uas poob qab lossis cov tib neeg tsis txawj tsis ntse, koj thiab kuv thiaj li tsis paub xwb. Mas luag cov neeg txawj ntse luag yeej paub tej no lawm, rau qhov luag tshawb fawb tau. Yog li ntawd, peb cov los ntseeg Tswv Yexus lawm, peb thiaj li muaj txoj kev cia siab thiab ntseeg siab ruaj khov kho rau tej no. Mas yog li ntawd, yog koj tsis tau los ntseeg, thov caw koj los ntseeg, tsis txhob ua siab qeeb thiab tsis txhob ua xyem xyav. Yog koj tseem ua xyem xyav, koj cia li tshawb nrhiav. Thaum twg koj tshawb nrhiav tau lawm, muaj tseeb tiag lawm, koj ntseeg siab lawm, koj mam li los ntseeg los nyob ntawm koj. Tiam sis kuv xav hais rau koj hais tias lub sij hawm tsis tos leej twg hlo li. Yus tsis paub hais tias yus yuav zoo li cas. Mas yog li ntawd, tsis txhob ua siab qeeb nawb mog tsoom phooj ywg. Mas yog li ntawd hnub no zaj lus uas hnub no kuv muab tuaj rau peb uas hais txog lo lus hais tias vim li cas peb ntseeg Tswv Yexus los xaus li no. Kuv vam thiab cia siab hais tias yuav txhawb tau nej lub zog thiab yuav txhawb tau nej qee yam nyob rau ntawm txoj kev ntseeg thiab. Mas yog li ntawd, zaj lus hnub no peb los tham txog txij no xwb. Lwm lub sij hawm yog Vajtswv tsis tau rov qab los, peb tseem muaj sij hawm dua, peb mam li rov los sib tham txog lwm qhov dua. Peb sawv daws nyob zoo. Xav kom peb nco ntsoov hais tias tej lus no nws tsuas yog ib feem twg xwb, nws yuav tsis yog tag nrho. Mas yog li ntawd, thaum peb los mloog tej lus no, peb muab los ua kev kawm rau ib feem twg. Yog peb leej twg muaj lub tswv yim zoo twg, nej ho xav pab peb los nej meem sau ntawv tuaj rau peb rau nram qab zaj video no. Thaum peb nyeem nej tej lus sau tuaj rau peb lawm, peb thiaj paub hais tias nej tab tom xav txog yam twg thiab nej xav kom peb tham txog yam twg. Mas yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, nej tsis txhob ua siab deb, nej yeej meem sau ntawv tuaj rau peb kom peb paub hais tias nej cheem tsum xav tau lossis xav kawm yam twg kom peb thiaj li yuav paub ua tej zaj video txuas ntxiv rau yav tom ntej. Thov ua tsaug ntau.